Kapag nitakot ko siyang hanya-haylam sugo hinite prasa time nisnim kakti kuai Kailanpur hai kaba goyam phang kami ni khorokse Dipankar Debbarma angai hakeba social media onuk jagai hakeba abugno bilaino bubagra ni bagai Hamya saitong hai kaba bubagra ni bibi hai kaba bubagra ni buma rasnatani bagai tei bubagra ni family ni bagai je khuk Hamya kai saitong ni phiaba social media onuk jagai khana ni phano motoni hakeba khunjutung khlajanai kok tak bilaino sawitong hai kaba bubagra tipra sroni bagi asli samung khaitong ni jagano phiaba bo sak saitong ha bunu phana khlai jaya tei omni bisingtino Dipankar Debbarma phiaba thangnai salkija sakangbo omo haikino news social media onuk jagai chitong bo phiaba bini aro thamani bisingti thangnai phrobo saimang gasing haikaba bono mental haikaba half mentalist ni phiaba bo half mentalist ge baki social media onu omo haiki nukjagai saitong man bo half mentalist ge baki omo haiki Facebook page shuriwe haikaba YouTube ri omo haiki video khlai saitong ni nakha bilaino singmu kotor asai jaga jaga hamani bisingtino Dipankar haikaba je bubagra na hamjagi tonai borok bai thangai kisa misa se fuljakana fuljamani bisingtei botama hini nakar sanka naitoni joy kare sini tipra satem nising bakti hambai ani mung Dipankar Debbarma ano jotono sinibayo sara Tripurawa ang khaklayo engkai jeta ango meya pustango bubagra ni mungoi tai chini jeta mane expo chini MP ni mungoi jeta select word use khlaimani ba koyekta gan rimani abono ang rosaka tai sori sano sara tai chini Tripurani bororongno kok ham kasaro ang pustango tai obahai samung tai ang tanglia mane